Uli Negara. Hah? Aho, aho. Sing aja ngomong. Saya sing ngerti aja munyin sih. Eh, awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Oh. Men kena saja bati sih uli je. Uling Karangasem. Uling Klungkung. Kade boneka Barbie awak. Men? Eh, yang di Negara awak tuh onyo, onyo, onyo. Oh, kene lah. Iya, tuh. Berarti awak di Negara tonyo. Oh, berarti kena segamang, batis memedi gitu. Disuruh lihat gitu. Kade awak jane wong samar jeneng. Men? Eh, yang di Negara awak tuh onyanga, onyanga. Sing tonyo. Onyanga tuh nggih. Eh, uli tutup batis, ke tutup dhuwur, awak. Aku tutup batis. Ini batis, batis. Batis. Sing bisa ora batis. Itu bisa. Gedega. Oh, berarti uli tutup batis ada tutup bok. Awak. Oh, berarti ini awak, ini awak, ini awak, ini awak gitu. Yang di Bangli ini tenas kan? Waduh. Ini tenas. Lengan. Lengan. Batis. Batis. Ini ora awak. Awak. Sih. Yang di Negara ora awak mai. Yang kemo iba. Yang kemo? Iba. Oh, berarti raga iban sesama iba. Ci sing setia kawan, ci. Eh, lengah, eh, lah barak. Yang ajak lu yang ni iban, ci iban bareng. Ya, raga kija-kija ngigel ajak lu, tidur ajak lu, makan ajak lu, melali ajak lu. Masa raga iban, ya iban. Si awak. Yen ada nak dini jak telu, ci, iban, iban, awak, awak, gitu. Yen awak, ya awak masih cang awak. Sing keto. Men. Eh, yen nak di Negara ora awak tuh celepak. Yen ora iban pesua. Oh, berarti ajak kurenane jumah kene, Dok. Nggih. Bu, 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 awak, awak. Sing. Men. Jangan yang lain, Dok. Bu, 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 iban, iban, iban. Eh, sing. Men. Eh, awak mulih di sana. Eh, adi jangan alo-alo aja lagi mulih. Masa di Negara awak iban, awak iban. Ya di Negara awak iban, awak iban. Liu nak beling beler-beleran nih. Saya sing ngerti ya munyin ci, pokoknya yang awak celepang, iban kesuang. Eh, kene maksud, kene, kene. Oke. Yang iban ngora awak mai lakua. Yang iban ngora engkin ada awak bingung. Ini berarti yang kemu? Ah, iban. Mai? Awak. Awak. Oh. Oh, yen ngorang kamu, iban. Ah. Yen ngorang saya, awak. Nah. Itu, kayak gitu aja kayak ngomong dari tadi, ngerti dah aku keleci orang ini, Ci. Oh, siapa tuh? Siapa? Ini Negara kle, jaler, goloha, kle, yo. Kles. Adeng-adengan. Ya. Nah, itu, Bang. Nah, itu, Bu. Sakti. Sakti. Nah, itu, Bu. Mulu gitu jangan, Ro. Mungkin. Mulu misi ngapok deras. Langsung maju, maju. Bantal Suci. jani lén, lén. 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 Iya. Bantal sumping. Kurin lénan. Orang dia kita wang sih. Engkau kamar mandi. Kéweh ngalih. Adi kéweh aluh. Nyebrang jalan, jangan jeh. Sing kéngkén, jani lén gending. Kéngkén. Usan bantal sumping jani lén. Nah, nah, nah. Ngoso sumping bantal. Bantal sumping. Ci udah ari ngigel mai lari maraton ci mai. Nak pang semangat nak kéto penabuhé, kéngkén ci. Tapi sing kéngkén. Oh, to luung. Inggih. Sumping waluh. Wih, soroh. Tuh, kalau. Kenapa cang magending bantal sumping? Kenapa? Wah, karena kéto bangun itu di belakang. Bantal aja sumping, tapi ci jangan macam-macam. Apa macam-macam? Ci jangan salah pengertian. Kéngkén. Do kadéna sumping ini jaja rendah. Rendah. Sumping ini adalah jaja yang paling gagah. Oh, keren. Sing. Gagah. Apa? Bagus. Sing. Man? Jaja gagah. Lu mau gagah keren yang saya di Kodiak keren, gagah begle, gagah kali keci. Lengeh-lengeh nih, sing gagah kéto. Man, sumping adalah jaja yang paling gagah, ya sing gagah sing dang ama. Lengeh nih, masa kayak don biu nih ama. Aduh. Sanggra malu semeton sareng sami. Om Swastiastu. Ané di bagian depan kan masaut. Kéngkén. Ané di bagian belakang kéngkén kadén. Ini caranya. Harus iraga dengan benar memberikan penjelasan. Apa sebenarnya Om Swastiastu? Oh, pang sing bisa ngorang kan, tapi sing ngerti artinya. Saja, weruh ring aran dan weruh ring arti. Saja. Oh, jani pang konyang nak nawang. Kéngkén. Om Swastiastu nika wénten artiné. Om artinya ya Tuhan, Swasti artinya menjadi, Astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hambamu ini menjadi hamba yang lebih baik. Itu artinya. Sangkan titiang matur ring ida dané sareng sami sané wénten iriki, ngiring mangkin cakupang kara kalih. Sané makta HP genang dumun HP-né. Sané makta jaja genang dumun jajané. Sané makta tas genahang dumun tasé. Sané kari ngenyang panak sabatang malu panaké. Ceki cinenging. Sabatang abin gitu, nah. Abin dumun nggih, abin nalin. Iring cakupang kara kalih, nguncarang pangastungkara, malarapan antuk panganjali umat, Om Swastiastu. Tuh, yén bo beneh mani raga matur jeg konyang saut. Saja. Tapi dalam acara jani né, oh. Dalam acara. Apa nih? Nah, odalan nih acara, ada ci acara resepsi nih. Dalam rangka ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun Ida Betara, nyanan tiup lilin Ida Betara sih. Kan ngai-ngai kan. Lu kan misi tiup lilin. Apa tiup lilin? Biasanya yang si cange misi belilin begitu, benda pengurek begitu. Apa urek? Tangkahné masa jigé urek. Wah, ini lenga-lenga, udah tangkah urek. Nah, ngurek kan gitu. Gitu. Sing perlu ngurek tangkah. Men? Cukup ngai-ngai gin. Ngai-ngai. Udah sekena urek mati nih. Sing gitu, tapi itu merupakan sebuah tradisi kesenian di Bali. Benar. Tidak bisa dipungkiri. Percaya tidak percaya, bas keris sama nebak tangkah sing kéngkén, yén sing ben kesidian Ida Betara, kesidian Ida Sang Maraga Suci, Ida Betara sané suciang titiang, sing mungkin bisa terjadi hal-hal gaib yang seperti itu di tanah Bali. Itu konon ci. Sangkal tumbén ngaturang Ijo, ijo, ngelah artinya, Ci. Ci, Banjarangkan? Banjarangkan. Banjar nih? Lu ngampun nih. Eh, kalau kayak nggak tahu lokasi tuh jangan ngomong, ngomong. Ih, ijo nih. Iya, di pura. Yén di masjid sholat kadang. Ngai kan. Mula di pura, pura ijo. Kalau nggak tahu ké jangan ngomong. Lengah dan matakon, iya niki adané bumi nih, Bu. Di Banjar Sari ada Sari. Yo maksud cang ngomong. Di Banjar Sari Merta. Sari Merta. Wih, yang berarti dawang ki. Sari. Sari. Berarti muncuknya bunga. Muncuknya bunga. Kan sari itu, Bu. Lain nepuk sari, sari bunga. Apa? Tuh di muncuk-muncuk nih. Arah lemah-lengah nih. Apa? Sari Merta. Uli adan gupoh. Jani mara penabuh bo mandrap. Pang sing drop. Bondrese jangan lagi telung botol di belakang. Begitu. Tapi yang namanya penabuh cara jani ini mbok keren. Tadi gitu. Oh, tiang nunas majeng ring semeton sareng sami, tiang nunas tepuk tangan dumun majeng ring penabuh dulu ini. Yén mbok penabuh ajak pregina tuh harus sebagai tim. Tim. Oh, tanpa penabuh raga tidak jadi apa-apa. Tanpa pregina penabuh tidak jadi apa-apa. Makanya sebuah pertunjukan kinerja tim yang paling penting. Tapi bukan penabuh saja, Man? Penonton juga. Coba kira-kira ada pregina, ada penabuh sing ada mau balik. Makanya pregina, penabuh dan penonton harus kerja sama tim. Cing. Adi? Tidak hanya tiga itu aja. Man? Prajuru harus dilibatkan. Adi itu? Sing ada mayahnya. Ah. Benar. Prajuru, pregina, penabuh dan penonton harus kerja sama tim. Yén cang sing gitu. Man? Nyén ja né teka mai, nyén ja rauh meriki. Dina né peteng né jani itu adalah semeton. Konyang tuh berperan penting totono. Wih, berarti cang jani boman semeton ja Ida Betara. Maksud cine kan? Men nyén ja teka jani, nyén ja rauh mangkin peteng jani. Hah? Semeton. Hah? Oh, Ida Betara nyejer jani. Kan né teka mai nyén. Masa Betara renci, banci mai ngayah. Ih. Ih, lu mau bangli bubuk ini, pakai wah cang ngomong. Sing ngai, gede ci ngomong masalah kita. Apa? Yang miraga berbicara masalah yadnya, apalagi berbicara masalah agama, Benar. Sangat riskan untuk bergesekan. Oh, riskan. Iya, bergesekan. Sangkal jani ada materi toleransi beragama. Enggak dong. Iya, toleransi beragama itu harus saling menghargai dengan agama lain. Oh. Gitu, pang tawang ci, sangkal cara jani ada nak mayadnya. Mayadnya? Oh, dini di Sari Merta. Sari Merta. Hebat. Hebat nih. Wah, nak gumi, gumi sugih dini. Tadi kita orang ci. Kadang patuh cara gumi ci di Denpasar. Weh, gumi cang orang ci. Sing patuh cang nak patuh cara dini sugih. Aduh, unduk cang sing taén sik ci nepukin, apa nane, bangunan semewah nih, yén dini lén cingakin Gelung Agung mukir. Yén magelung. Ciri-ciri sugih, balé pesantian mukir. Ah. Balé apa tuh? Rerepan tuh. Nah, apa nih? Balé ditu. Gedong. Gedong. Mukir. Balé Agung mukir, di jeroan mukir. Kayang ke di kamar mandi nganggon pintu gebyok. Tuh hebat nih dini di Sari Merta. Eh, léak parah. Ya. Ija ada pintu kamar mandi. Eh, kamar. Kamar. Oh, apa kamar? Kamar mandi dini tuh nganggon pintu gebyok. Sing ada unduk. Oh, berarti pintu gebyok nih mukir. Sing. Oh, berarti. Sing. Baru bedang cang gebyok gitu. Gebyok. Eh, léak parah, ci, weh. Iya. Sing gebyok itu igisan aja ngubat pintu tuh, gitu. Lu gebyok gitu. Kéngkénang put lakar pintu aja séng. Kedamleng gitu. Tapi keren. Pengen. Elektronika dini maju. Oh, masih elektronik? Ih, pintu kamar mandi nganggon pintu otomatis. Pengen dong. Yuk. Hah? Ada yang selalu carsek. Kreo. Ini kéngkén pintu mau buka. Ben biok. Hah? Srek. Kreo. Pengancingan sing misi. Terpaksa gini. alasan. Pak, adi kamar mandi sing misi pengancingan, Pak. Wah, pergi lengeh nih kita. Orang pergi lengeh, Jang. Ingin. Tolih-tolih nak malu di kamar mandi kita. Ditu, dangin-dangin nih. Hah? Kan ada sepaku barak. Hah? Isi tali rapia kan tuh. Hah? Isi sepaku barak kan besik tuh engsel gitu. Sing nawang. Tapi keren. Wih, bukan itu saja. Men? Ada kamar mandi dua. Dua, dua, dua. Oh, dua ada kamar mandi. Danginan sik, dawanan sik. Ayo. Ané danginan tuh kamar mandi biasa. Biasa. Karena meli lampu paling pak-pak dini di warung-warung dini meli lampu. Men? Ya ané dawanan lén. Kéngkén? Joh meli lampu. Iya dong. Sumatera. Tadi? Bangka. Mati dong, bangka. Oh, mati dong. Nah. Dia bu icang ngenceh di, Yusuf, cang ngenceh bingung, bu cang. Tadi ci bingung. Cedok sih ada. Wih, cang ini. Tuh kan ada ci cedok, masa nasi lelebang di sini naik kan. Cedok namanya cedok, yes yang ada. Oh, sing ada? Sing ada, cang paling kéngkén carané né, aji sing ada cedok né, kéngkén carané né. Kau takon becak ke pecalang. Biin sih pesu. Pak, adi bisa sing ada cedok, Pak? Wah, né pergi lengeh nih. Oh. Sing jaman dini di Sari Merta nganggon cedok. Oh, sing jaman? Sing jaman. Oh, patut, patut ya, Kang. Sing jaman. Nganggon keran. Oh, keran? Oh, langsung keran. Idupang cang keran. Oh, kita, Pak, nah, nah. Celep kamar mandi, idupang cang keran. Kira, puh. Sakti. Ya, aku mau kesiap yang banci nih. Kerané dini ke cang rumah nepukin keran cara lipi kobra. Gitu. Kira angin ke khusus sih ya. Langsung cak ini, jangan cang copot keran. Eh, lengeh. Oke. Sing, yén mbok, dokal pesu ya artinya. Apa bu anti aja sing pesu-pesu, ben cang mau takon jak pecalang. Kéngkén? Bapak, kéngkén Gus, kena ada cak nyinyis ada di pergina kita cak. Adi sing pesu ya di kamar mandi, Pak. Badah nih pergina lengeh. Terus yang orang pergina lengeh. Mula lengeh. Di durin tembok ada saklar. Hah? Nak nganggon sanyo dini Gus pang gedé ya. Ah, nak kemenekang ya mula si sanyo. Oh, itu Pak, nah, nah, nah. Itu mau jelek kan. Kontekan sanyo. Tak. Wing, gitu munyi. Apa yang munyi? Oh, jani pesu yéh nih. Pesu yéh. Kira aja mau cepok, kira. Pengen. Tengah gumi. Ayo. Dia aja semeton, dia aja masyarakat. Man? Di kamar mandi keran bisa ngelekas. Lekas nih. Sama di lipi. Hah? Kira mau cepok lekas. Apa dong? Dari pojok. Tadi ya? Kira. Eh, langsung cang magamel di kamar mandi. Nyur nyanyi, nyur nyanyi, nyur nyangir. Ah, pet cuing wi. Mabading. Adi pet cuing. Cuing pet. Sing gitu. Goreng coba nih jadi ini dong, ngalih pergi nonin nih. Kok ini cuing? Hah? Pet. Cuing pet. Cuingnya malu. Ketebang batis kiri, ketebang. Ketebang. Nah, dan ibu hilang nih semua tadi. Cuing pet. Pet. Adi level ada di rumahku. Itu dah keren ya nih. Keren, nak zamannya. Tapi marah antiang dan kejap. Ingin. Set, oh, langsung gedé ya, sucar kita marah anget bayun cak. Aman, aman. Oh, latnya dingin Bang Yun, Cing. Maksud, Ci? Mun dingin-dingin gitu dari watang kan banyak nanya. Ci ngai-ngai ke sih maksudnya gua anget bayun cangan adanya payu lah bersih raden gitu gua pesu ya Ci. Lu mesti ngerti, Ci. Ci itu sombong kalau Ci udah melali itu kapah-kapahin melali ke Kok Malong. Tadi gitu? Eh, melali itu ke kota, bro. Yang cara cange, cara cange itu tukat gitu, tonton, bu. Isi lampion. Wong Dijo, dijo, dijo. Cang. Oh, Ci uli jo. Tidak, cang Denpasar. Oh, Ci Denpasar. Hah? Ngelah Ci tukat. Tukat misi lampion. Misi lampion. Oh. Galang. Oh, galang. Saya cara tukat Ci ini petang dadat. Misi apa? Nongcret, nongcret. Ci orang nongcret ke pelih. Sing nongcret ada yang di Bangli. Nongcret. Sing. Cret nong. Uli munyiné dingehang. Cret nong, cret nong, cret nong. Makecret malu malu makelenong. Sing pacang lewat nak nong malu ngelewat cang nong cret nong cret kan nong malu dingeh cang. Kéngkén sih. Ih, nongcret pokoknya. Nah, cang. Ngen. Cang tuh nongcret lengeh. Nah, cret nong pokoknya. Cuma lengeh né. Ci awaké ci orang apa? Usan tukad. Tukad. Wih, tukad ci di Denpasar. Ngisi lampion. Lampion. Galang. Galang. Tukad aku ada né. Tukad Badung. Hah? Tukad Badung. Tukad ké ci ngidih ke Badung. Aduh, sing ada tukad Denpasar. Dini di Klungkung terkenal dengan pasar seni Klungkung. Ada pasar di ngadep-ngadep kain tuh terkenal. Pasar seni Klungkung, ci ngelah peken. Lah. Peken apa? Peken Badung. Tukad ngidih ke Badung, peken ngidih ke Badung. Jelema lacur. Lén cang. Di Bangli mara sugih. Apaan ciné sugih, awak sing ngelah apa gitu? Semeton Klungkung pokoknya nawang. Eh, ci ngelah lipiwot. Apa? Lipiwot. Ci ngomong ké remidi. Apa tuh? Lipik. Ini langka terjadi, mulutnya ke knockdown. Tadi nyanyi tuh. Eh, media apa? Di mulutnya ke knockdown. Eh, bener, Ci. Eh, bener, Ci. Eh, ternyata. Tadi bongkar pasang. Eh, apa bongkar pasang, Ci? Sing dengar berita, Ci. Udah ngomong, udah ngomong. Baju mau kecos, mau cicang, mau tumpuk, biar mau jadi. Eh, gigi mau tumpuk gigi. Eh, bener. Cukup meciri dini Sari Merta Bumi Tenget, ih. Banggoné no. Wih, eh, sing neng malu bangga, Ci. Weh, daki no lah. Nah, sing. Lo mau lebihan sugih neng gigi sing idang. Eh, nak Bumi Tenget dini. Sejak Bumi Tenget. 17 tahun cang dadi pragina. Iya. Dini kan keles gigi. Sing Bumi Tenget. Cik, mani dari ke Denpasar nah diolas. Musim layang, jadi kadéna layang, Ci, ke knockdown, Ci. Ci campa, Ci, pé kati kéto, Ci, kedék ngwalék cang. Antiang cang ngwalék gumin, Ci, jani nah. Apa? Icu lijo. Denpasar, bro. Gumi lacur. Koren sugih. Aduh, no, no, apa yang mencirikan gumi itu sugih? Ai. Karena di dalam suatu daerah itu memiliki gunung. Cang di Bangli adalah Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Jadi uli katos Bangli né, bos, senggol dong. Pesuang jani bungut ci di Denpasar ngelah gunung. Woi, nyén gunung. Oh, Gunung Saputan. Eh, bos, boleh. Eh, bagus. Eh, Yan, bedikin ngamah tingkih nah. Gunung Soputan to jalan, sing gunung. Gunung sané dadi meledak. Sing gelah. Kéné. Yo, Rensan. Eh, meledak gunung cangé, jadunuk. Eh, kan Gunung Soputan jalan, iki dadi meledak, ya, cang di Bangli jelas dadi meledak. Nah, cang meledak masih. Ijo. Né Gunung Soputan. Oh. Ci nang kangin itu seret, tembus ci ke suwung. Oh. Tuh ke gunung cangé kéné né meledak. Apa? Lo TPA cangé. Tuh sing meledak. Men? Tuh kebakaran. Tuh kebakaran cang balik umur ya seret. Wow, menyala wi. Suapi wi, suapi. Sing suapi lengeh. Man, puan wi. Duh, rai ci sugih gue betul berbesik. Mara besik. Ada, Bian? Di samping Gunung Batur ada Danau Batur. Danau itu sebagai sumber kehidupan, keindahan bumi Bangli. Cang tuh ngelah di Bangli, ci ngelah danau. Apa? Nih. Apa? Wi, Loren. Apa? Danau Tengpai. Ah, so. Ci, apa sih kawan ci? Pasti sai kemu. Ngaku ké, wah, ngaku ké. Sai kemu. Aman ké. Kata ci. Lemu lengeh. Patuh, patuh. Kopi. Beli. Sing melengat Danau Tempe ke sing danau. Wah, sing nawang apa wi? Danau Tempe seperti namanya. Nggih. Danau linggahnya lamun tempe. Danau apa linggah lamun tempe? Ih, danau kan. Lah, ci sing kemu makan ubi aja kemu kok. Maksudnya danau misi yéh. Di misi yéh wi ya. Misi yéh. Yéh apa? Yéh di becek. Wi, bareng wi. Habis ini besok kita tukar wi. Kita Bos, bos buang bondres nih. Sing kena buang. Cek aduh, cek danau ci dong. Danau cak ni keren tuh nih. Sebagai objek partisipata. Apa partisipata bungut sih? Apa dane? Wisata. Oh, objek wisata di Batur. Waktu bungut eh. Iya, le, Ranji, Bang. Bangli. Bangli apa? Bangli susut. Susut. Bumi sing taén daki. Terus lah, mesusut terus. Lah ci sombong, batak ci ngelah gunung, ngelah danau. Enggak. Cang matakon ya ci. Apa? Beli Bangli. Oh. Ci ngelah pasih. Ih. Apa pantat wi? Apa takon ci? Pasih. Ih. Lén caro cang wé. Kabupaten léna, uli Jembrana. Jembrana. Lah pasih. Bin. Tabanan lah pasih. Bin. Denpasar lah pasih. Bin. Buleleng lah pasih. Bin. Klungkung lah pasih. Bin. Gianyar lah pasih. Karangasem lah pasih. Ci uli Bangli lah pasih. Aduh, pecuing wi. Mabadi. Iya, ci udah lah pasih sombong san ci. Wah. Udah. Pasih Sanur. Bin. Padang Galak. Bin. Matahari Terbit. Bin. Semawang. Bin. Lebih. Lin, sing lali Gianyar. Nah, ini lemu Bangli sing nawang apa nih? Nggih. Gianyaré bo lebih nggak pasih nyén dadi ngakuin. Cang ngakuin. Oh, berarti cang lah pasih. Nyén pasih ci. Pasih lebih. Eh, bo cang ngakuin ci ujang bareng. Abang cang sih nah. Wah Bangli, eh pasih sing ngelah. Ci mula pasih. Bo. Besik. Ngidé, aduh. Dah, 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 ngomong aja cang, eh. Aduh, living word cang itu kan sini dah salah. Sombong ci bareng lah living word, bareng lah pasih, baru mundur ke kesugihan ci cang, bangun besik ke Cina. Apa? Ci mau Denpasar. Au. Ngelah Cina buduh. Lah. Ken. Ci. Eh, ci li jo. Bangli. Bangli. Rumah sakit jiwa li jo. Bangli. Ya, ini. Nggih. Jadi rumah sakit, ujang jangan di Bangli dong, Ci. Bisa di Bangli? Hanya sesama orang gila yang bisa berkomunikasi. Nena buduh, nena buduh. Weh, nah, mama. Jalan kangin kena bekresek. Ci dong. Oh, gitu. Adi cocokan ci ada buduh ini. Cang nyontoin. Oh, nyontoin deh. Artinya cang tuh berpikir aja argumen ci busan. Ingat. Cang orang Cina buduh. Oh. Karena cang uli Bangli. Benar. Hanya sesama orang buduh yang bisa berkomunikasi. Oh. Artinya hanya sama orang gila nih ngidang ngorta. Saja. Uling tuni nyén ajak cang ngorta. Cang. Ngorta, oke, cang mengerti. Oh. Sing perlu dijelaskan. Oh. Aden cang udah. Yeah, that's right, brother. Benar sih, ingin. Enjen. Berarti yén cang buduh, ida danéné buduh. Tadi buduh? Mujang, mau balik nak buduh. Tidak melengah nih. Artinya ida dané teh kenapa mau balik? Kenapa? Buduh mengajarkan seni dan budaya Bali. Angkaleng cara jani itu buduh liu. Buduh liu, contoh. Apa? Ada buduh megamel. Oh. Ada buduh ngigel. Saja. Ada buduh mayadnya. Saja. Ada buduh mancing. Oh. Ada buduh sepak bola. Oh. Ada buduh memitra. Eh, ija memitra buduh lengah, ci memitra dija-dija sing luwung. Wah, pemahaman ci tentang memitra itu rendah. Maksud cina? Memitra itu adalah luwung. Ci, memitra itu jelek. Menyakiti satu sama lain, kéngkén ci. Ah, ini belum musim kan memitra. Memitra itu luwung, ané jelek tawang ci. Apa? Ketara. Coba memitra. Betul, cara jani viral. Nggih. Ada nak ketara mamitra bisa nagih bunuh diri. Bunuh diri. Tugas nih ada nak ketara mamitra nagih gantung diri. Oh, gitu ya, nak ketara. Oh, berarti yang bukan itu kan ci nagih gantung diri tuh lian ketara sih. Eh, ci, dija-dija ngigel sih, musuh kandel kini, ci. Sini gitu, gitu orang, ci. Ci kan nagih gantung diri. Nah, tuh gitu orangnya. Berarti kan ketara. Iya. Ya, bodoh. Ya, bodoh. Jadi mana? Eh, adénga, adénga. Eh, lengah. Enggak. Mai, malu. Nak dini nunda pesu. Ini mara lengah nih, mai, mai. Yang ini panggungnya. Tuh Pak Calang bisa orang. Oh, Pak Calang. Apa ada? Pecalang. Bu berubah tuh. Sing, mula kéto lu pidan, dé tuun lu, Ci. Begitu ke kanan, Ci, set. Tuun. Kanan. Ke kanan. Oh, dini kan, Bo? Kayak gini, dia nggak takut. Awak jelemu nih. Tapi jo saja di ngigel. Nah, mula kéto desain panggung dini. Pak Calang, antar saya, Pak Calang. Iya. Aku keres, Pak Calang. Oh, keres. Keris. Oh, kaduta koné ada. Eh, kaduta, kadutan. Sing bisa ora kadutan. Bener. Contoh. Lu aluan sih mau kéké nih. Iya, buduh. Bisa ada nang ora buduh. Né, lemu Bangli né buduh. Nih. Oh, iya sing ngelah Lipi Award. Apa Lipi Award? Tuh né, gedé tuh. Oh, awak ngelah sih. Lipi. Nah. Lipi Award tuh. Tuh. Lipi né di award tuh kan. Sih. Tuh, mall, mall, mall. Oh, mall. Sing mall. Hah? Mall. Apa ya kéné nah? Itu mall, mall, jalan, jalan yang di duur pasih mall ada. Tol. Kamu lengah nih. Iya. Eh, léak barak. Apa léak ungu? Awak ora léak barak. Ah, saja di léak barak tuh. Né léak apa ada ungu, né léak badang. Né seken bujuh jak dua. Eh, menduk bungut kétonya. Oh, eh, duni ci sing mai. Iya. Tambah ci teka. Ada. Tepukin gigi ke knockdown ci. Goyang gigi. Kéké gigi yo. Eh, né. Eh, buk. Belum ketik, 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 gitu. Eh, iban sing nawang apa? Enggak. Sing kéné. Gigi ke knockdown. Men. Gigi terbaru tuh. Apa tuh? Ketebak batis pang pulau. Cuing pet. Judul calon, judul calon orang gigi kali. Gigi cuing pet ketebak pang telu ada. Ci lemo ngenah ci mula. Apa? Ci sing menghargai yang namanya penabuh. Ajan. Mutla pipis. Hah? Pipis. Pipis. Sing bisa ora pipis. Yén pipis gitu. Mah? Tuh, yén pepes, mara es misi pepes gitu. Tuh nak pipis. Koné menghargai. Mau beli sosis. Sing menghargai maya. Man? Hormatilah penabuh, penabuh tuh bu susah payah tuh. Kalau ngaé nang ci gamelan. Sing ngaé koné yo. Man? Meli. Sing mancang ngaé gamelan, mancang ngaé gendingan. Beda kadi peragat. Sing maksudné penabuh tuh belatihan, ngaé nang ci gending. Oh, nah kéto. Yén misi ngaé gamelan ke wot yo. Apa wot? Wot, wot. Oh, wot. Uyang, uyang kéné yang menék layang. Wot, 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 wot. Wot. Wot tuh. Makeloa, makeloa. Oh. Sing nak uwet tuh séng. Hah? Uwet séng. Séng. Yén wit raab. Séng. Oh. Séng, séng. Tuh buka séng. Séng. Pintu kamar mandi ci séng. Eh, nak sing bisa ora sing. Mendung. Contoh. Lu-aluan gitu. Lain. Ada penabuh. Oh. Pasti bo ngaé gamelan untuk ci, ngaé gending, gending, oh, gending. Oh. Banget ci. Ci tuh pesu harus ngigel. Iya. Bu pesu kan ngigel. Ada penabuh. Ada penabuh. Ci ulang jadi pesun ci. Ulang pesu. Nah, ci mau celep malu. Celep, celep. Eh, gitu ci tuh. Eh, dari awak mau celep boleh ditu. Ini kan kadang ci taruh iban ci. Nah, ditu, Bu. Ada ci sing pesu-pesu ada. Koné main celep, buin pesu ah. Sing gitu, memang. Mémé malu, mémé, mémé. Pidan sa pesu? Eh, jani kan ci macelep. Oh. Bang tanda penabuh, bang ngidang ya magamel, magending ci malu. Oh, macelep, magending. Ah, tuh, oh, kéné cepukan nurin ya. Oh, cepok igen. Macelep. Celep. Begitu magending. Gending. Begitu pesu. Pesu. Ngigel. Ngigel. Ah. Pidan ya magamel? Oh, ini macelep, magending, pesu, ngigel. Nyam lah. Ini beler-beleran nih. Lengeh orahin. Macelep. Macelep. Magending. Magending. Begitu pesu. Pesu. Magamel. Magamel. Ngigel. Ngigel. Bu, pesu awak. Gamelan. Pesing. Cing malu nak pesu apa gamelan? Gamelan. Bu, ya kéto, berarti macelep, magending, magamel, pesu, ngigel. Macelep, magending, magamel, pesu, ngigel. Nah, gitu. Ibi ngora puan bu bisa. Macelep, magending, magamel, pesu, ngigel. Macelep, magamel, magending. Eh, mabading lengeh. Oh, mabading, Bu. Cing. Cing urut nih mabading. Oh, celep, magending, magamel, pesu, ngigel. Nah. Eh, apa gendingan? Sing ngerti. Jangan bu. Apa gendingan? Aku tadi bebas, lengeh. DJ tadi. DJ. Oh. DJ, DJ, ah, DJ lagu baru dah. Lagu barunya. Eh. DJ bulan ini kadang. Dia DJ, DJ. Eh? DJ deh ulik lah deh. Oh, berubah. DJ bulan ini. Tadi DJ. Nah, uling di bi gitu. Oh. Sing DJ bungut ci gauk kan nasi. Gitu. Mau berubah dah. Sing. Oh, Beb, awake ya? Awake. Apa awake? Awake. Awagin. Awake. Nah, kena ci ba. Awake. Benar. Eh, ané dawa apa né bawak gendingan? Eh, léak barak. Apa tadi bebas? Oh. Nah, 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 nah. Nah, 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 magending bawak ya. Nah, ini. Nah. Awake ya. Dua tak mara kebita barak mara celek ngetak ta. Kone awake. Iya, manis. Oh, dengan. Igel cara panjang penamu igel, Ji. Méné né gendingan layang. Hujan tuh. Duduk dulu. Apa? Kena dong. Asik. Iya, iya, Raci, ya. Yo. Iya, galar gitu, Raci. Apa? Galar. Galar. Nih, kene bisa, Bang. Minuman catatan. Apa tuh? Draft. Catatan. Catatan bahasa Inggris draft. Sing ngerti bahasa Inggris nih. Ini melengah. Oh, si awak belajar bahasa Inggris. Apa awak? Awak. Awak. Sing ngomong awak. Sing, bahasa apa tuh? Awak uli Negaro. Hah? Awak uli Negaro. Hah? Aho, aho. Sing ngerti aja ngomong. Saya sing ngerti aja munyin sih. Eh, awak uli Negaro. Oh, awak uli Negara. Oh. Men kena saja batis uli je. Uling Karangasem. Uling Klungkung. Kade boneka Barbie awak. Men? Eh, yang di Negaro awak tuh onyo, onyo, onyo. Oh, kene lah. Iya, tuh. Berarti awak di Negaro tonyo. Oh, berarti tenas gamang, batis memedi gitu. Iya. Disuruh lihat jadi tuh. Kade awak jane wong samar jeneng. Men? Eh, yang di Negaro awak tuh onyanga, onyanga. Sing tonyo. Onyanga tuh nggih. Eh, uli tutup batis, ke tutup duur, awak. Apa tutup batis? Ini batis, batis. Batis. Sing bisa ora batis. Itu bisa. Gedega. Oh, berarti uli tutup batis ada tutup bok. Oh, oh. Oh, berarti ini awak, ini awak, ini awak, ini awak gitu. Yang di Bangli ini tenas kan? Padahal ini tenas. Lengan. Lengan. Batis. Batis. Ini awak. Awak. Sing. Yang di Negaro ora awak mai. Yang kemo iba. Yang kemo? Iba. Oh, berarti raga iban sesama iban. Ci sing setia kawan, ci. Eh, lengah, eh, lah barak. Yang ajak telu, yang ni iban, ci iban bareng. Ya, raga kija-kija ngigel ajak telu, tidur ajak telu, makan ajak telu, melali ajak telu. Masa raga iban, ya iban, ci awak. Yang ada nak dini ajak telu, ci iban, iban, awak, awak, gitu. Yang awak, ya awak, masih cang awak. Sing keto. Men. Eh, yang nak di Negaro ora awak tuh celepa. Yang ora iban pesua. Oh, berarti ajak kurenan jumah kene, Dok. Nggih. Bu, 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 awak, awak. Sing. Jangan yang benar, Dok. Bu, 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 iban, iban, iban. Eh, sing. Men. Eh, awak mulih di sana. Tapi jangan alo-alo aja lagi mulih. Masa di Negaro awak iban, awak iban. Ya di Negaro awak iban, awak iban. Liu nak beling beler-beleran nih. Saya sing ngerti ya munyin ci, pokoknya yang awak celepang, iban pesuang. Eh, kene maksud, kene, kene. Oke. Yang iban ngora awak mai lakua. Yang iban ngora engkin ada tuh awak bingung. Gini, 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 gini. Eh, gini. Artinya, berarti yang kemu? Oh, iban. Mai? Awak. Awak. Oh. Oh, yang ngorang kamu, iban. Ah. Yang ngorang saya, awak. Nah. Itu, kayak gitu aja kayak ngomong dari tadi, ngerti dah aku keleci orang ini, Ci. Masa apa tuh? Ci. Ini Negaro kle, jaler, goloha, kle, yo. Kles. Berubah tuh. Sing, belum gitu. Apa kle tuh? Kle, kle itu kata imbuhan. Oh, ini yang ngomong gogoh tuh kle. Ci. Kle, kle kata imbuhan biar gaul, gaul. Ci sing gaul banget sih orangnya sih. Kle. Ke, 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 ke. Ke itu kamu. Kamu tuh ada dua. Hah? Anggo ke tadi. Oh, gitu? Anggo cuk tadi. Eh, cuk, baru ke kelihatan tadi. Duh, duh, duh. Ke, ke ada enak ke. Nyanan. Yen cuk nyetrum nyanan. Tuh, begitu, eh. Oh. Nyanan kene nyanan. Kle. Cuk. Tuh, nyanan. Tuh, berat. Beler-beler Denpasar masa cuk anggo ngeluin bintang. Aja. Eh, cuk. Jadi unduk. Ah, ke, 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 ke. Ke itu kamu, kamu, kamu. Oh, kamu. Ini Negaro ke itu ane durin celana. Apa celana? Sing nawang celana. Si. Eh, ini beler-beleran nih. Celana tuh nih tadi. Eh, gega. Apa ya gega? Ih, sing nawang eh gega. Eh, uang orang ini nih, eh gega, eh gega. Oh, buka. Buka, ada tuh buka. Wih, sing nawang eh gega kan. Buka. Cang sing nawang sih. Sing nawang eh gega. Buka. Masih bisa ngora buka. Oh, berarti ini, bu, bu, eh gega, eh gega. Oh, bu, eh gega. Ajak ubeta. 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 Ubeta lawan eh gega lawan Oh. eh gega. Ubat. Jadi nanti nih. Hah? Ubat. Iya di Negaro ubat tuh kan. Uber. Nah, sini. No, bo. Oh, pintu. Pintu jelana, pintu do, bo, pintu jelana. Pintu kéné aja ngomong. Ini bisa. Bener? Ngéngkéh. Tuh ngéngkéh. Oh, ndak ada orang, orang pintu beler-beleran nih. Aduh, orang itu lah. Tuh, bo, yén kéné nih di during jelana. Kayak gitu. Kéné nih. Godok-godok. Ké, godok-godok. Ké, gitu nih. Terus sing ké. Yén tetu ké. Yén sing kéto munyiné. Ngéngkéh. Yén di Bangli. Hah? Lengkap. Lengkap. Godok-godok tuké. Masaut adiné. Hah? Godok-godok déké. Godok-godok mangké. Godok-godok tutké. Oh, bahaya berarti. Adi. Yén kati telu ngelah putu. Engkén. Bahaya. Adi kéto. Godok-godok putu balik ké. Godok-godok bolak-balik ké. Ojo, ojo, ojo dibanding ké. Si ada. Oké, kamu penyahar ternyata logat yo apa tuh? Klé. Klé, klé, ci, klé. Klé anteng, ci. Kelés lengah. Anteng, wi. Anteng. Anteng, anteng. Anté. Oh, anté. Tuh cara Denpasar bagus logat ngewalek nak Negara. Sajan logat ci cara luung kéné, Pak. Nak Negara, eh, Negara. Negara. No. No. Ngelik. Ro. Ada. Ini sing lulus TK nih. Negara. Negara. Ne. No. Ngelik. Ro. Adi ro maluna. Nerega ya dadéng ada. Ini beler-beleran nih ubah ada nawa. Tuh belum masih ngerti. Eh, jangan, jangan. Negara. Ne. Ngelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Ngelik galak rengas. Pantes jeneng ci cara barongsai. Barongsai. Eh, oli logat beci kalah ya, Cang. Aduh, unduk yo jelé logat. Ini cara ci luung kan? Yé, yé nak Negara ngelik galak rengas tegas. Yén ngorang mencaplaka di pengkona, celana agak boloha, malak nyambu di pagaha. Jit mangah kena tabia. Tanya aku nih. Tabia sing tabia. Oh ya tabia, tabia. Terus Denpasar bagus. Yé luung. Denpasar. Den. Den. Dajo. Oh, oh, oh. Ada jajo di. Den, dajo. Den to dajo bener, bo. Bukan dia nak jajo usah ora aja. Den dajo. Pasar. Peken. Peken. Dajan-dajan kota. Den kan catur muka. Oh. Dajan tu bo peken. Lah peken. Lah. Peken apa? Peken Badung. Tuh orang bagus. Peken, peken geng ide. Logat Denpasar, kayaknya logat Denpasar. Denpasar singkat. Wéh, engkén, engkén. Mulih jani. Sing, yang ngelain kak, sing ngelain iban. Ada nak. Beler-beleran nih. Yén Denpasar singkat, padat, dan jelas. Contoh. Contoh. Oh. Orang balé kulkul. Apa? Pang énggal likul. Ya balé banjar. Linggar. Ya negain sepéda. Gak do. Yang nangkir Ratu Pranda. Tu dando. Yén olahraga jelék, iya no. Adi kéto. Kan ada olahraga sepak bola. Oh. Olahraga sebol. Calon arang ada. Olahraga sebol. Singkat, singkat, padat, jelas. Yén ora hujan, wén. Engkén. Uj, uj. Yén hujan bales, ujbal, ujbal. Kéné. Eh, ujbal, ujbal, dutbac, dutbac. Apa dutbac? Duduk baju. Dah mualihin anak Negara masih. Yén ngulang perempatan apa? Empat. Oh, amah-amah munyi. Di nasi amah ka bedak yo. Pempan. Ngono kéto nak ngomong. Nah, ngorin singkat padat dan jelas ya, kencing. Yén ora metabrak. Metabrak. Yén di Negara bahaya nih. Adi kéto. Bisa wareg yo. Adi. Yén men metabrak telur ada metabrak terang bulan. Ke martabak ada lengeh. Oh, berubah si otak si Maman lengeh. Berarti ya si cocok dulu ngenak dan yang tabrak. Adi kéto. Kan jani ada nak tabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Kéngkén. Yo kéné ngomong. Eh, ada nak tabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Ah. Tuh orang bagus. Tuh orang luung logat cié. Aja. Eh, ngaji ajum gén ci. Apa wak wuk wak wuk? Kéngkén. Wak Bangli patuh tuh. Kéngkén. Bangli. Bangli. Bang. Merah. Bara. Kenapa? Awak sing mantu. Apa nih, Ci? Bang, bara. Li. Ora. Li, li. Nganga. Tadi? Sing demen lenget deh, awak sing ngartiang gumin cang, nak luung ngartiang gumin cang. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Bang, jangan berpikir ke saupa nak. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah, merah itu dia berani, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Membangunkan seni dan budaya Bali, itulah Bangli. Bangli. Busan kene tahun lalu. Oh. Unen liwat, oh, 2023. Dua tiga ribu dua. Membangun kesenian Bali, Bali, ya, itulah Bangli. Bangli. Merah, merah, berani. Berani. Terobos lampu merah. Makanya kayak rumah sakit jiwa di sini. Sing gitu. Iya. Kan mudi apa namanya, kena pengertian ya. Oh. Membangun senian Bali kan tuh. Ajak Bali ya. Ajak Bali. Oh. Oh, kan ini kan ada lomba barong. Oh. Yo kan mau ngajak kan lomba barong isi kene. Isi keseleo barong jir. Berani, berani membuat keseleo. Ci gede, Ci. Ci juara kuda barong, Ci? Juara dua. Juara satu apa? Gianyar. Bangli sing maan? Bangli, jadi uli katos, Bangli sing maan, Bos. Ci de kedek. Enggak. Ci Jembrano sing ngirim. Jangan benar. Aku tuh. Amah tuh. Jangan salah, Jembrano ngirim mungkin tuh. Iya, ada uno. Ngirim ci depo. Sing, nak sing ada ditu, nak. Sing, sing ada. Oh, benar berarti ada, berarti ajak sing nepukin, awak sing nepukin masih. Klungkung ngirim, Karangasem. Konyang ngirim. Juara kuda. Nyen. Cai, Cang. Barong Denpasar. Juara dua. Nih juara kuda. Sing maan. Bah, murahin patuhin dia, waduh ngirim ke sing maan masih. Bener. Oh, ya lagi ibu cuma. Misi ngirim lah cuma sing maan lah cuma ngelengsot isi. Si keke yang penting jangan ngirim. Yang penting sing maan. Lebih baik cara iya. Enggak. Ngirim berpartisipasi untuk ngajegang Bali cara ci. Iya. Lah barong tapi sing bani tampil barong ci. Nah, pepatah gitu mengatakan lebih baik terlambat daripada sing maan juara gitu. Ada yang terlambat. Terlambat itu maksudnya? Terlambat ngirim. Ada ci terlambat ngirim? Nak ngirim guntu. Begitu? Jembatan jebol. Oh, sing nyidang lewatin. Sing nyidang liwat. Oh, aja, aja nak man-man gitu. Oh, man-man kene. Jani bu bagus, jani Jembrano. Bagus. Bu bagus, puan buin bungkat kalau. Begitu kemudian jika dini ci ngai-ngai kan. Iya, men ci ke Buleleng berarti. Tadi buin ngejoha. Men, kone bu bungkat. Bungkat. Tuh, bu, ujang neket ke Klungkung. Artinya kan uli Buleleng ci mutar gitu. Nah, bu rain mai ngayah ke mai. Engke bu misi ke Buleleng 5 jam, dah sejam yang wah neket dini. Biasa mai Denpasar. Apa Denpasar? Jalan Denpasar Gilimanuk. Denpasar Gilimanuk. Tuh kan kasin biasa. Pokoknya bungkat. Mulu jembatan ke mulu bungkat ya. Di jembatan mejujuk terus sing nyidang lewatin kene sepeda. Beler-beleran nih. Angkat macam-macam. Nawang ci tabuan. Nawang. Coba jemak. Yang kena. Sep-sep jit nih. Meludit bungut apa? Kita sombong. Engke. Yang bemunyi nungkak, ci bemunyi singkat. Men karo Iban bagus ya. Di Bangli. Keren. Engke. Liung lah munyi. Uli tamu kaja ke tamu klot len munyi di Bangli. Ini munyi nih. Oh, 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 oh. Sing ngai, gen di Bangli lah liu berbagai macam ada logat. Begitu engke lantas. Ini logat niken tak orang ci. Ane Cina kelawan, ane dijo kalau ke Pesua. Ane Dajana, Pesua. Logat kaja. Oh. Kintamani. Oh. Serba A. Enggak. Aru kakija. Kakija. Mula a, a, kata dulu. Oh, kakija. Iyo, kene ni uli cuma kaja. Oh. Kene ba hidup di gunung ane ngara bisa mupu apa? Kangguang ba kene ada ni ru, gul ada, jir ada, bawang ada, tapi ya Maradona. Aku bahasa jelemu tuh. Bahasa jelemu lah, ci. Nen, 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 nen. Apa orang ci? Kaja. Cuma kaja. Cuma kaja. Yen nganggo baju baja. Yen sepatu? Sepata. Yen meja? Meja. Jemak baju ja, sepatu dhuwur meja. Jemak. baju, bajah ajak apa to? Jemak bajah ajak cepatak duur méja kalau majalan masak. Apa masak? Masuk. Sing, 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 né, busan dulu. Apa? Kul ada. Kul, né, beli kul. Beli kul. Ané di umuh, di umuh né kéto. To kakul. Kul enak. Kul, kul né, kul né, kul né, anu, kul né, kul. Oh, né. Putih-putih dah. Oh, kul, kéto nak kul. Nah, kéto bungut Kintamani né to, rubah bungut Kintamani né. Nggak ada apa. Apa bener? Kul ada. Jir ada. Jir, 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 jir. Jir né gong, jir tong. Oh, jir ada, gong ada, réong ada, gangsa ada, keletak ada. Apa keletak? Keletuk. Melengah né. Sing jir to. Jir betul jir to bé di kurambane to jir, jir, jir. Oh, jair. Jir kena ada jir. To né terakhir to, tabia main sepak bola. Engkén, engkén to. Mén to tabia Maradona. Oh. Maradona oper ke Ronaldo. Ronaldo oper ke Messi. Messi gula. Apa gula? Gol, gol, gol. Oh, gol. Sing tabia main sepak bola. Mén to tabia Maradona. Tabia sing ada buah tabia. Maradona. Maradona sing ada buah tabia. Oh, tabia Maramedon. Itu orang bagus logat. Terus besi. Oh. Long lodang. Long lodang. Kota. Kota serba O. Oh, yang ora baju, baju. Sing baju, bajuné o. Oh. Gong ama kuluké o. Oh. Makané yén Bangli to, Bangli kota to konyang nak to kehidupanné simpel. Ada simpel. Karena logatné serba o. Cara cang majalan ngigel, mai takon ini ke pisagané busan. Iya. Bé, di Galar, kang ngigel o. Ke Klungkung o, ngigel Bondres o, Calonarang o, ajak I Ponal o, I Cedok milu o, cepoké cang masaut. Iya. Oh, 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 oh. Simpel. To, buat tujuan rumah sakit jiwa jang di kota. Ayen. Karena 5 menit ngomong jak nak di kota bisa langsung masuk rumah sakit jiwa. Aduh, aduh. Dija Gede Galar, kal ngigel o. Di Klungkung o, ngigel Calonarang o, ajak I Ponal o, ajak Cedok o. Oh, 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 oh. Tahu dah bagus, Denpasar jak Bangli Negara paling bagus. Iya. Iya. Adua jani dadi pemimpin. Kenapa? Pemimpin upacara. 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 Oh, upacara. Oh. Oke, oke. Nah, yén nak Negara, nelik galak rengas, tegas. Oke, contoh. Jangan kendang beli nah, ajak ke jembreng. Apa ke jembreng? Sing nawang ke jembreng. Apa ke jembreng? Né ke jembreng. Kecek, ada itu kecek. Kecek, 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 ke jembreng. Yén di Negara pas hujan baru kecek. Becek. Gue berubah. Sing. Yang enak, yang enak. Mau palu né. Bangli, Negara, Denpasar, dadi pemimpin. Siap, gerak. Tuh, nomor ah. Cek, ketemu yang ke jembreng. Sinya jembreng. Saya di Gedé, Adi. Hah? Milu nah. Oh, jembreng. Oh. Lecang depan, gerak. Aduh. Aduh, ini sing ngantemi, Bang. Lecang depan, sing ke samping. Apa ngantemi? Ngantemi gitu. Ngantemin. Sing bisa malah ngantemin. Bener? Contoh. Lecang depan gerak. Gigisan ada bungut nak kenanya. Tegak gerak. Hormat senjata gerak. Oh, nak Negara. Dan ini nak di Denpasar tuh. Iya, iya. Klé, siap gerak, cih. Klé, lencang dek, cih. Apa dek? Lencang depan kan nungkak koné jai. Lencang dek, cih. Sing lencang dek. Hah? Lendep, cih. Oh, gitu. Lendep, cih. Ya, kok tumpek landep tuh kena. Klé, tek, rak, cih. Klé, hormat senjata, cih. Eh, cih. Ci sing nawang, Ci. Iya. Kenapa nak hormat? Hormat senjata gitu loh, Ci. Oh. Nah, gini. Hormat senjata. Ini tuh. Ini tentara cang siap nembak nih. Oh, gitu. Sigap tentara cang. Apa bé nak di Bangli? Kéngkén. Siap, gerak. Lencang depan, oh. sukané nyawab. Iya. Oh. Eh, jelék. Dia ngajak perang jelék. Tadi ya. Hormat senjata. Musuh bedil. Zoom. Oh, ini play. Oh. Sing mati kan musuh. Dia negara. Hormat senjata, gerak. Terus. Kena. Sing. Ada yang kena. Makanya doa jumah-jumah aja nak negara. Coba ngaprak ilmu ini, Dok. Aku ngaprak, nang kena mau ngaprak. Aduh. Apa? Ngerapak. Ngaprak, ngerapak. Bungut dia, Bu. Ngaprak ilmu ini. Di pada bensin aku bagi sugihan sih di Denpasar. Iya. Sugihan cang, mbok cang lah tari-tarian, cang liu cang. Awak kan liu lah tari, tari plastik, tari sampi. Punya. Tali dong mah. Gila yang di negara lah janger. Apa tuh? Janger, janger. Rokok. Rokok. Janger, jake, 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 jake. Oh, yang beli nonton toké orang bisa gitu. Apa? Cabe kecap, cabe kecap, kecap. Cabe kecap. Iya. Misi kecap, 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 misi kecap. Mumpung yang sing bisa, burukan. Nah, jadi jama jangeran. Jangeran. Cang di Bangli lah janger maborbor. Yang di terkenalé janger kedaton. Oh. Awak di negara janger ayam. Janger ayam? Apa tuh? Ayam pokok kengkeng bisa. Ai majangeran jadi mi? Nah, kadang majagura. Maksud sini sing. Kengkeng apa jangeran? Nah, tuk tuk gén. Tuk tuk. Tuk tuk geng. Tuk tuk geng. Sing. Magending malu kéné, kéné gendingan pertama. Dong sampunang. Duh. Adi? Bumbu lah gitu. Adi? Mudu sampuna koné. Sing nak, inggih lirikné gitu. Dong sampuna. Duh, bumbu sing bangkat duh nah. Men inggih maksud sini. Dong tulusa gitu aja. Apa tulusa? Tulusa, payua, payua. Nah, tuk tuk geng. Nah, tuk tuk geng. Eh, kéné, kéné gaya anak. Kéné gaya, kéné gaya. Cuing pet. Apa cuing pet? Ada nak itu. Dong sampunang, dong sampunang menyalin ma. Yok, yok, yang, yok, sir, yok, yang, yok, kong, yok, yang, yok, sir, yok, yang, yok. Seriok, riok, ting, seriok, ting. Satu, dua, depok, cae, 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 seriok, sangat dong, do, de, do, ba, de, do, pong, de, do, de, do, ba, de, do, pong. Seriok, kencing, seriok, kencing, kade sapia. Kamplang kan sini. Kamplang. Dija ciman Pak De Sapmian. Mun kuné seriok kencing. Eh, kencing, kencing. Seriok kencing, seriok kencing. Pak De Sapmian. Adi bisa Sapmian, dija sih, Man. Mangsit bisa, Bon. Kencing tuh. Kamar mandi. Adi bisa? Itu bukan sih seriok kencing. Sapmian, mangsit. Ini seriok kencing ngencah. Mun gak podo. Gending janger seriok kencing, seriok kencing. Sade, Pak De, pong, pong, pong. Oh, Pak Pong Sapmian. Ini tuh. Pak De, sade, pong. Pak De, sade, pong. Oke, tuh. Aduh, lihat barak. Aing cicing ini, sing bisa-bisa. Nah, maaf, lihat badang aja lihat ungu. Ini Lena sing aduh. Aduh, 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 aduh. Awak buin seriok kencing ya, nah. Sinambur, sinambur. Ngencahin awak. Ah, ini, ini, kompak. Aing ngomong, ngomong. Ngomong, ngomong. Eh, sikat. Sing, ngomong, ngomong, ngomong. Sing ngomong. Ah, ngomong. Jelek, ngomong, jelek. Kang ngomong. Ah, jadi sinambur cang mana? Ah, misi gitu ya? Yen. Ah, misi gitu. Si, jadi saya berpikir dulu. Oh, gitu. Jadi sinambur cang ngon. Li, request ya, Bli, ya. Pong, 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 de, dut, dut, ha. Gitu, nah. De, dut, dut, ha. Ah, pong, pong, pong telu, pong telu, wi. Begitu baru berjalan, pong, pong, tak, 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 gitu, nah. Munyin apa dah, nak, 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 nak. Sing, emplok, tung, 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 gitu. Ah. Si jan udah ke si nalur dah protes, si. Nah, nah. Pong, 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 de, dut, dut, ha. De, dut, dut, ha. Gerak. Sing murin geraknya kéné. Ah, gitu. Ong promo pong sak biang gitu. Oh. Sak biang. Oh. Maluna sak biang berarti. Oh. Sak ajik duria. Si sak ajik adik. Mun bisa kan sak biang. Sak ajik. Sing jangin sak ajik, dalem nak biang. Sing situ maksudnya. Sak biang tu munyin jangir, pong promo pong sak biang. Sudah ini. Pong promo pong sak ajik. Oh, i gedé ké aja, ajik maksud sing aja. Tuk-tuk kan, tuk-tuk kan, tuk-tuk kan, nak mula gitu, jangan. Sak biang malu. Sak biang. Baru sak dé. Sak dé. Dé ini kayak kira-kira. Dépong. Dépong. Ini kan Pak Dé sak Dépong. Sing, nah, dingeh nak jani, nah. Nah, tuk-tuk, jadi tuk-tuk, nah, tuk-tuk, nah. Nah. Adéng-adéngan. Sak biang. Biang. Nah, itu, Bang. Nah, itu, Bu. Sak dé. Sak dé. Nah, itu, Bu. Mulu kéto jangan, Ro. Nggih. Mulu misi ngapok deras. Ih, lengah. Nggih. Wah, ini kocak tu, Ci. Iya, tuwutang yén iya negak-negak. Ci ujang mejujuk kéto. Cedok bangun sing malu. Begitu negak cedok raga bangun. Oh. Kemudian jadi raga negak, ci tilah bangun, tilah kéné ndas, Ci. Anak ayo, ayo, busa. Kono, kocak, kocak, kocak. Yén misi ngapok deras magending lén yo lagu jangan. Inggih. Dia kocak rio wak, deras awak né kocak, kéto dah ada. Sing nak main mah tetep rio waé gitu, ke kiri, ke kiri. Ibi mau tahap puan awak bisu. Lah. Lah. Nah. Dija kadén aku jelema ajak kentut lu. Dija. Biang. Mara tuni tepuk cicing nglindang-nglindang dini di puri. Sak dé. Apa petang situ? Sak dé, ruré, ruré. Kocak, kocak. Kapokin lah muti lah. Kaplok balik. Cuing plok, kato. Cuang cuing bungut cimula sing kena bancing ada. Nyé saci. Nyén ciciang situ. Wah, gén melang otak kau jara sing kenal. Kedok bahasanya banyak tuh, bang honor polo nah. Iya, nak sing ciu mau honor. Adi biji bilu. Nyén ciciang ci ya. Mecinyen. Gelah begustin cening ngéngcéngang gumi di Singamandawa. Oh, Pak Gusti, Pak Gusti. Ya, kan ci Gusti Haji kadang ci. Tukang céng-céng lah, céng, céng, céng. Sang Maka Prabu Warma Déwa gelah pang cini. Nah. Né monal sih. Oh, awak ditu lah kuliah. Yo. Warma Déwa. Goban ci tuh universitas pang cinawan. Yo kampus. Oh, gitu. Jeg pesuanan ci dadi parekan. Niki monal tuh. Kéngkén patut dan ci dadi parekan. Kéto nah ngetang sesanan ci. Apa artinya? Sinawa. Ngerti. Kéngkén ci dadi parekan. Belum sing ngerti-ngerti ci mulai. Apa nggih? Lah bahasane boreh kawin gelah ci polona. Napi nika? Mapecat ci. Oh, boreh kayu cat. Cat, mapecat. Ya? Yang. No. Kalau. Yang. Atur panjak ke pang rapi gelah lakar medal. Oh, atur panjak. Siap, gerak. Adi, Pak, di ketu. Men atur koné, awak nak pemimpin. Sing kéto maksudné atur, adi bajang ija pejang, adi cenik ija pejang, adi lingsir ija pejang, pang rapi lah semua medangan. Oh, iya, nani cenik-cenik jang di depan. Ani bajang-bajang, jang tuna-tuna, jang tengah-tengah. Tengah-tengah. Ani lingsir-lingsir, malah di belakang. Adi lingsir-lingsir di uri jang ci. Iya, iya, pungkat pang alum lah, ibang pang bulan. Ngawang-ngawang bungut ci nak lingsir paling malu, napan pinaka guru penuntun, ya kan, ci? Oh, kénten, nggih, ulang tuh, lingsir di depan. Nah, ani beling? Ani beling, duri. Aé beling apa duri? Iya. Yén beling duri bedog adané. Mau yang di malu? Kemarin beling mesti panak. Oh, ya di malu beling mesti panak. Ipet itu kan betul. Yén si awak nak beling di rumah sakit, ya. Ya, di awak yang lekap bareng rumah sakit, ya. Ci kan paling kanggo. Nya. Jani gelah komedal jani kéngkén patut jadi parekan. Titiang sampun sayaga, jagi pacang natak kanti sapamedalan Ratu durus. Suba sayaga, Ci. Sampun, sampun. Jangan ci, tegak ban ci. Negak tiang né. Negak ci, ujan ci majujuk milu ci ka Raden Prabu. Tan, tan. Tan, kéto, tan, tan, tan. Jani pang maciri korban laki tetep agung makapot poléng malu.